sa ating lakas ng loob, hindi mawawala ang magandang bukas. Ingat-angat tayong lahat. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, alas 6 o kaya alas 12:15 nin pagkaudto. Ipinipresentar kan Radyo DZGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DZGB Bareta alas 12. DZGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Mga tugang Marino po sa Indogobos, Henry Maceda po sa inyong magiging tagapagbareta. Unyang pangaldaw nin Sabado. Enot sa headlines kan mga bareta, mga authorized persons outside residence higpitan sa paglaog sa albay. Aktibidad sa Bureau of Fire Protection Training para mientras sa suspendido na. Sa lado nasyonal, aplikasyon kang Sinopharm ipinagpairaron pa sa evaluasyon. Mga Pinoy dapat na magkasararo sa paninindugan sa West Philippine Sea. Sa ibang nasyon, nasa likod kang cyber attack sa Texas, aram na kang FBI. Sa sports, mga day nagsabay sa tryout, pwede nang makasabay sa Philippine National Volleyball Team. Mga tugang detalyes kan mga darakula niya tong bareta sa lado lokal. Sabado ngunyan, petsa 15 kan bulan na Mayo. Kasabay niya to sa Technical Department si Ronald Baldo. Maski na nga ni may pagbabawal pa ang gobyerno kontra sa anuman na selebrasyon in barangay fiesta sa tahaw kan patakot kan COVID-19. Alagad may mga pamilya na talagang minahanda man giraray para sa indang pamilya kung igbanin minaabot na bisita. Inang nanotaran lalo na ngunyan aldaw nin fiesta sa mga barangay na may patron na San Isidro Labrador kung sa inda iman giraray mapugulan. Ano bang pamilya na magpwesto mas kidiit sa nang putahe na selebrasyon ka naman ng lamisa bilang sa ng personang pwedeng mag-atindir mantang mahigpit pinapasunod ang social distancing tanganing mag-urmul-umul ang mga tao. Sa ibang dalado, may trinsera man sa mga entrada kan barangay tanganing sitahon ang makikikaon hali sa ibang lugar. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Naniniwala ang sangguniang panlalawigang kanalbay na kung mapirmahan na ni Gobernador Al Francis Bizarra ang resolusyon ng mga authorized persons outside residence o APUR hali sa luwas kan probinsya na gustong maghali o maguli sa albay kay panindan ni negative RT-PCR test result. Sinabi ni Kinataman Eva Ribaya na sinda nagalaom ng mga ahensya ng gobyerno magibunin lakdang na dahi makakalusot ang mga apo na dahi kansiring na mga dokumentos. Sinda may koordinasyon naman sa Philippine National Police, Department of Health asin iba pang ahensya para sa implementasyon kay ni. Ang baretang ini hatod sa Indukan. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Bilang parte kan mga lakdang na malikayan ng ulakit kan COVID-19, para mientras po nasuspindido ng unaan mga aktibidades may kinaraman sa ensayo kan mga taga Bureau of Fire o kaya kan mga Fire Officer 1 trainees kan Bureau of Fire Protection sa Bureau of Fire Protection Regional Office Ground sa Kawakawa Hills, Barangay Tuburan, Ligao City. Inibilang pagsunod sa minimum health protocols na pinapasunod kan Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease. Tanganing masiguro, nareglado ang salod kan mga trainees kan Department of o kaya kan kontra sa COVID-19. Sa ibong nalado, ang mga trainees mantinidong nasa barak sa nanguna mantang mahigpitin maray ang mga bisita sa training grounds na dapat sunodon man ang mga protocols.
Mientras nan gabos na trainees ipapairanon sa swab testing tanganing masiguro nan mga ini deng sintomas kan COVID. Ang baretang ini hatod sa Indokan Biogesic Tablet, Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Husto na sana ang pagtabang kan probinsyano party list sa residentes kan barangay na nangaipunin tabang. Inan sinabi ni ang probinsyano party list representative Alfredo de los Santos sa pagkasabi na ang saro sa natabangan ninda yon sarong residente kan Bacon District, Sorsogon City kung sa natawanan in wheelchair sa ibong nalado padagos man sa ng implementasyon kan tupad program sa tabang kan Department of Labor and Employment. Idinagdag pa ni de los Santos na ipapadagos ninda ang serbisyong probinsya sagkod na yaon sinda. Mientras tanto, sobrang pasasalamat kan mga residentes na natabangan kan party lists. Ang baretang ini hatod sa Indokan Wilkins Distilled, most recommended by doctors. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta, alas 12:21 na. Sa lado nasyonal, masunod po, makalipas lang kaining mga patalastas. Ang bagong jersey, may bagong tapang! Stanley, Ringo! It's a One Ginebra Nation jersey and cap collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Scotty Thompson! Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Never say die. Ginebra tayo. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Max Beat! Sa Maxfit, nakatres ka. Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Ang baretang ini hatod sa Indokan Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Tapos kita ngunyan sa mga bareta, isa sa irarom nasa evaluation ang aplikasyon kang Sinopharm para sa Emergency Use Authorization o EUA kan bakuna ka inri kontra sa COVID-19. Sigon ini kay FDA Director General Eric Domingo matapos sindang makipag-meeting sa Department of Health. Sinabi ni Domingo na naipapadara nindang vaccine expert panel ang scientific data asin magin ang clinical trial data kan bakuna kang Sinopharm para sa magkanigong evaluasyon asin kun ang mga concerns may paisi sa vaccine manufacturer. Sinabi niyang posibleng sa masunod na semana matatapos ng evaluasyon o sa EUA kan Sinopharm na inot ng isinumiter mismo kang Department of Health. Ang baretang ini hatod sa Indokan Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Makakabilta na sa kanya-kanyang trabaho sa ibang nasyon ang may 5,000 na Pinoy nurses na nawaranin hanap buhay dahil sa COVID-19 pandemic. Piglinaw po ni Labor Secretary Silvestre Bello III na ang 4,600 Gs na mga Pinoy nurses nakatapos na kansain ng kontrata sa ibang nasyon asin pwede nang magtrabaho dahil sa pagiging in-demand kan mga ini sa ibang nasyon. Ipinahayag ni Bello na hinali na kan United Kingdom ang employment cap sa 5,000 para sa mga Filipino nurses dahil sa oversupply. Pigadalan man ang paghali kan employment cap sa Germany. Inako ni Bello ang kahaditan kan na magkukulang ni nurses
sa nasyon dahil sa langkaw na demand kan Pinoy nurses sa ibang nasyon. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Nagpositibo po mga tugang sa COVID-19 ang tulong mga health workers sa sarong pribadong hospital sa Iloilo City. Sigon kay Dr. Florentino Alerta, training consultant as in safety and pollution control officer kang Iloilo Mission Hospital, ang kadaklan sa mga nagpositibo gikan sa business office ninda as in inot nang nabakunahan kang AstraZeneca as in Sinovac. Elan digdi sa giraray na nagpagiramdom sa alerta sa publiko na proteksyon sana ang COVID-19 vaccine para day maglala ang kondisyon in sarong pasyente na naulakitan kan virus. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Dudugangan ba kang National Task Force to find local o to end local communist armed conflict o NTF-LCAC ang sa indang tagapagtaram? Sigon kay Presidential Communication Undersecretary Joel Egco, saro sa mga tagapagtaram kan NTF-LCAC na apera sa mga national spokespersons, nagakaigaman sinanin tagapagtaram sa kada rehiyon. Sangunyan, 8 na ang mga tagapagtaram kang NTF-LCAC kaibahan si Lieutenant General Antonio Parlade, PCOO Undersecretary Lorraine Marie Badoy, Social Media Affairs, Sectoral Concerns, DILG Undersecretary Jonathan Malaya, Local Government Affairs, Barangay Development Program, International Engagement Undersecretary Severo Cotara of the Presidential Human Rights Committee Secretariat, International Affairs, Peace Process, Human Rights Concerns, Assistant Secretary Celine Pialago, kang MMDA, NTF-LCAC, Public Affairs and Information, Youth Concerns, Attorney Marlon Basuntog of the National Commission on Indigenous People, Legal Affairs, Indigenous Peoples Concern, as in si Gayidel Florendo, Assistant Spokesperson on NTF-LCAC Public Affairs and on Indigenous Peoples Concerns. Sigon kay Egco, na warang sweldo na mariresibi ang mga tagapagtaram kang NTF-LCAC sa kada rehiyon. Napapanahon na para sa mga namanwaang Pilipino ang magkaburonyog asin magkaigwanin saro sa nang paninindugan sa isyu sa West Philippine Sea. Sigon kay Senador Ping Lacson, kasunod ini kang report kang National Task Force for West Philippine Sea na may 287 na Chinese vessels na nahiling na nakawaga sa palibot kang Kalayaan Island na sakop kang Palawan. Sinabi kan senador na kinakaipuhan na ang parliamentary to parliamentary channels para magkaigwan in balance of power sa rehiyon. Binanggit pa kay ni ang report na kanakaaging Disyembre, pinaugpa na kan China ang sendang pinakadakulang warplane. Patanid ni Lacson pag nagpadagos ang debate kan mga haralangkaw na opisyal kang nasyon sa isyu. Pwedeng sarong aldaw nakatindog na nin garrison ang China sa Sabina Shoal. Sinabi niyang magkakaibang posisyon kan mga opisyalis kang nasyon sa isyu sa pagkipag-agawan sa teritoryo kang Pilipinas. China ang makikinabang kay ni. Sa giraray niyang tirawanin doon na may mga kaalyadong makukusog sa nasyon ng Pilipinas na handang magtabang. Mga tugang, piglinaw po ni Senador Sherwin Gatchalian na daing kinaaraman sa eleksyon asin daing may kakonsiderar na pangangampanyan sa iyang social media advertisements. Katakod ini sa report na ang mga senador ang may pinakadakulang magagastos sa Facebook advertisements na minaabot sa 4.5 million pesos. Tirawan din doon ni Gatchalian na kan 2016 pa pinunan niya na ang paghiraskan sa iyang mga advokasya sa social media. Sinabi niyang paniniguro man sana ini na may papaabot ninda sa mas dakulang namanwaan ang mga isyu na natututukan sa mga namamayuha o sa mga pinamamayuhan niyang Committee on Basic Education as in Committee on Energy sa Senado. Tinaman nindo ni Gatchalian na ang mga impormasyon na sa iyang pighiras sa social media bako pangangampanya kundi magsimbag sa diretso kan mga namanwaan na maaraman ang katotohanan sa isyu. May eleksyon man o wara,
Magpapadagos pa man giraray siya sa pagtaon ng impormasyon sa publiko dahil diretso ining maraman kan lambang Filipino, dagdag pa ni Gatsalyan. Alas 6 o kaya alas 12:29 oras sa Pilipinas. Ano ba pang bareta sa ibang nasyon? Masunod, magalipas lang kayo ni. Mag spaghetti tayo, El Real ang pasta ko, El Real, El Real, El Real. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti El Real, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Dakol gibuhon? Take Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Ferrex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Ferrex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Ferrex B Complex Daily. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magno everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is a generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Mga tugang padagos kita ngunyan sa mga darakulang bareta digdi po sa DZGB, bareta ngunyan sa ibang nasyon. Aram na po kang Federal Bureau of Investigation ang nasa likod kang cyber attack sa Colonial Pipeline Networks na ang nagdadaranin gasolina halit sa Texas pasiring sa Northeast. Namidbidan ang ransomware gang na ransomware gang na DarkSide o namidbidan po ang gang ng Apo DarkSide ang naging aktibo kan Agosto 2020 kung saan inatake kaini ang mga medical, educational asin mga government targets. Pigataw kaini ang sabing nakulimbat na cyber attack sa mga charity. Dalaugon kang grupo ang server kan biktima asin nagkua ang data ipapaubos ninda ini sa tagsadiri kan mga website. Siniguro man ni US President Joe Biden na nagkukondukta nin investigasyon ng FDI sa nasabing insidente. Baretang Sports. Posible pang makasabay sa National Volleyball Team sinda Alyssa Valdez, Kylie Mau asin iba pang volleyballistang day nagsabay sa tryout na ginibo sa Subic ka nakaaging aldaw. Ang mga nakakasiguro sa national team iyo sinda Jaja Santiago, Abi Marano, Majoy Baron, Maylin Paat, Isa Laure, Cristo Nilada, Faith Nisperos asin iba pa. Ang iba sa day nakasabay sa tryout iyo sinda Gia Morada, Kim Pajardo, Kat Tolentino, Kim D, Madi Madayag, Don Makabili, Ses Molina, asin Myla Pablo. Gita anapod kan mga eksperto sa siyensya asin technology sa bago nindang inbensyon na solusyon sa napapawot na magbitbit nin daradara kan shopping o maglakaw-lakaw. Ang gita sarong robotic gadget na pwede mong ilaog ang bit-bit mo tanganing buwelo na maglakaw-lakaw na daing hassle. Sigon sa mga eksperto, matapos ilaog sa gita ang bit-bit na gamit, automatic na minasunod ini maski saan ka magduman. May speed ining 10 kilometros kada oras asin functional ini sa laog nin 4 na oras pag fully
charge. Istoryang naiiba. May gigibuhon o may gigibuhon na malunggay plantation sa New Bilibid Prison so NBP sa Muntinlupa City kung sain magakaigwanin partisipasyon ang mga inmates kan NBP. Formal nang napirmahan ang Memorandum of Agreement sa pagultanan. Kan Bureau of Corrections o Bucor asin kan Bureau of Plant Industry o BPI kan Department of Agriculture. Sigon sa Bucor, spokesperson Gabriel Caclag na ang kalunggay na iha-harvest sa nasabing plantasyon. Gigibuhan na powder asin magkakaigwasindan in ekipahe sa pagproseso kan essential oil kan kalunggay. Piglinaw ni Kaklag na maski dakol na ang mga nasyon na nag-aabang sa saindang malunggay products, prioridad mang giraray ang Pilipinas ang susuplayan kay ni. Sinabi ni Kaklag na apwera sa nakakatabang ini para sa magkaigwaning income ang mga inmates sa NBP. Ang babawasan man ang siyensya kan mga preso na magpartisipar sa o mababawasan man ang sentensya kan mga preso na magpartisipar sa proyekto automatiko sigon kay Kaklag na maglaog ini sa Good Conduct Time Allowance o GCTA kan mga inmate asin mababawasan ang saindang sentensya. Flashback. Mayo 15, 1893 kanamundag sa Manila si Jose Nepomuceno, ang binansagan na father of Philippine movies. Si Nepomuceno ang nagpuon kan motion picture industry sa Pilipinas kang 1917 asin nagproducer po ng ginatos na pelikula kan siya nabubuhay pa. Mas naging pamoso siya sa pagproducer kang kainut-inuting All Filipino Picture kang 1919 na may titulong Dalagang Bukid na ibinase sa sarong popular na sarsuela. Mga tugang oras sa Pilipinas, alas 12:37 na. Balon ta po mga tugang na kontakon ang pag-asa, ramon ta po ang kamugtakan kang panahon. Ngunyan pong aldaw nin Sabado. Ini po ang DZGB Bareta alas 12. Paramunta daw ang sitwasyon ni may maraot na panahon kaya baga dyan sa may parte kan Mindanao pero nakuha naman ini gari so latest na informasyon ka naging saro na lang na low pressure area. Hello, good afternoon Pag-asa. Yes, hello po, good afternoon po. Yes sir, si Reniel po ini. Sige po sir. Ayan, si Henry Tabi Busing. Aramontan mga detalye ngunyan aldaw sa sitwasyon kan sa tuyang panahon. Gobid Tabi, Boss Reniel. Okay, ay na pagka po sa inyo, Boss Henry, at pagkabos na nagdadalag ng programa sa Radyo DZGB. Para sa apoy, kumagdapan nga po natin sa panahon, ngunyan daw kan na Sabado, May 15, 2021. So, ngunyan daw, sagot sa aga, makapapekto pa rin po ay ang easterly o yung mainit na duros hali dyan sa dagat Pasipiko. Ayan po nakapapekto ngunyan sa ating bansa. Bayo na po kitang low pressure area or bagyo na nakaka-apekto at yung nagkaaging bagyo na Cresing yung sa may Mindanao ay nalusaw na nga po ito kahapon din. Kung kaya inilalamang pong easterly o yung mainit na duros hali sa dagat Pasipiko na nakaka-apekto. At dahil po dyan, hindi po sa tuya sa Kabikulan, ngunyan na aldaw, tagod ngunyan na weekend, Sabado Domingo, daw man po na rin magayon ng kabagtapan dyan panahon, mainit at temperatura po natin sa bilog sa pagkaldaw. Bagay mapanganoron, sugod sa mapanganoron lamang ang maging kondisyon ng ating kalangitan. Maliban na lamang naman po yan sa mga tsansa pa rin naman ng mga pulo-pulo o yung mga isolated na mga paturan na simpagkikibat pagdagulgol. Kasi nga po ay dahil sa mga nabibilog naman ng mga localized thunderstorm na daladala itong ating Boros Easterlies. Ang mga paguran na po na daladala bulot ng thunderstorm ay mga panandalian, mga paguran po yan. Paging maluya, sundo sa moderato ang ating Boros halis sa sirangan at may banayad sundo sa moderatong ukol ng katagatas. The Ingil warning na nakababala sa Sibod at Bicol region. So, ibig sabihin, safe naman po maglawod kapos na lumadak pandagat. At bigla naman po natin ang temperatura sa Kabikulan po 25 sundo, 32 ang Pascal Celsius. At kay Masol ng at yan alas 6, stressing pagkahapon at para naman po sa ating Philippine Standard Time ganap ng alas 12:38 ng pagkahapon. Alindi sa Pag-asa, Southern Luzon, Legazpi City, Reniel Mago na gula. Salamat Tabi, Bossing Reniel Mago sa report. Hali dyan sa Pag-asa. Alright.
Iyan po mga tugang an kabilugan kan detalyes kan mga bareta nasa indong nadangog ngunyan pong aldaw. Sa pangaran ka nagsurat kay ni News Manager Mar de la Cruz, News Director Edwin Peralta. Standby lang po kamo dyan, mga tugang Iskaramosa, masunod na. Sa indong nadangog, ang mga darakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DZGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya.